ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! Tipra Motha ke! Jai! Tini chwng o jaga o tini Depasora, Depasora village, Uttor Eksori VC o tini chwng oro joining program o phaikha. Hingkhe o joining program o phai manjak phaikha chini minority, chini Turuk bosong, chini o jaga o sat family ni 31 voter. Oro phai sokphaijak chini Korbuk division ni block president Hironmoi Tripura, tei chini central ni ex secretary chini Sanjoy Manik Tripura, tei chini oro borom gwnang MLA Purbo Mohan Tripura, tei chini 42 ni district president chini borom gwnang Asiram Riyang, borok joto oro phainai chini o chini Thuruk bosongno oro borok phainai lamsok phaikha, borok jotono CPM tei BJP borok yakarwi oro sat family ni chini Tipra Motha borok Bubagrani ideology no hamjagwi borok oro phai sokphaikha, chini thani borok phaikha je Bubagrani thansa ni lama o. Aswkno hambai. Chini media rokno ang hwnle tini chini Uttor Eksori Amarpur 42 o khobjago obo Bidhan Sabha hinkhe block hinkhe Korbuk. Tini o Uttor Eksori ni Depasori o tini Muslim takhurok minority rok je Bubagrani thansano hamjagwi borok Bubagrano loge rinai agami 2023 o ei Tripura rajyo o je borokno bauta baji khlai tongnai no chwng ses khlainai hwnwi tini chwngno loge riphaima bagwi belai khe hambai mario. Tang hwnle buini dopha phano chini Bubagrano Greater Tripura no hamjagwi chwngno loge riphaima bagwi belai belai khe bono hambai maya pharo. Bwskangni dino je minority rokno chwng kaham khe twi dule o hani bwsani hai kheno sorman riwi chwng bwskango samung tanglainai. Abo hai khe chwng yapri selaijak. Abo ani kok ya, Bubagrani kok, sara Tripura ni Tiprasa rokno mwthangnani bagwi Bubagra yapri sai tongo. O yapri sai tongmani joto haste haphangni lukurok loge riphaina wngthung, abo se chini kok kwcharmung. Abo swk sawino ani kokno mwthangkha, jotono hambai.